Amalawi virisi maiwaika, Amalawi viti shayewale, shayewale. Kanza za Congress shayewale, Amalawi mbirindingo, kanza za MP. Somwe zinachitika kumwanza zija, IMCP mumatingo zikomi feti kukana, Dick Matenje, Arunga Dama, Toibu Sangala, David Chiwanga, Antuwawa anapedwa move za Chisoni kwa mbiri. Tisaiwale, Amalawi tisaiwale, matingo zikoma ifemti maukukana. Tisaiwale, tisaiwale mbiri magazi ya bale, atuwali mtaka. Orton Chiru anapedwa kundende, atorne anafami chipinda cha polisi, atati mpakati exil. Kominu wa MCP mulibe chikondi zikoli zingolira. Tisaiwale, Amalawi tisaiwale, Amalawi tichenere ndichipani cha MCP, tizizi wakuti biri lipo indi chenjezo la togololo. Dunduzu chisiza na pedwali manja mwa polisi, Amatia na mwalira mosaziwika. Kominu wa MCP yatuta chisiza anapedwa nali muntu olimba mtima koma MCP na mupa Albert mualo na pedwa jaka monyongedwa focus gwede na yeso na pedwa. Tisaiwale, Amalawi tisaiwale, ulendo wa kumaliro alafu kasambala unatela tikangawa. Padesh June mwezo saiwalika, Saulo Silima Vice President anapedwa Gati Mgalu. Tisaiwale, Amalawi tisaiwale, tisaiwale. Patricia Zimbiri, Abdullah Pukeni, Danka Nyemba, Lucas Kapeni, Chisomo Chimaneni, Samba Lopa, Flora Aidini, Pano Ziko la Kala Chete. Tisaiwale, Amalawi tisaiwale, chipani cha MCP chingoto zedwa. Amalawi tisa mapedwe ngatife nyama zokutisa, chipani cha MCP. Uzeni ana ziuzeni zizukulu votyo sazawotera, chipani cha ngona azaononga tsogolo la wakazawotera chikanga wapati tisabwereze nkhanza za